Ada simbol apa? Simbol purusa. Simbol purusa. Artinya yén di organ tubuh simbol anu. Amat lantang anu ciné. Oh. Panjang, besar, dan tahan lama. Oh, panjang, besar, dan tahan pel. Da anggona lampel bén di cang kéweh-kéweh ngeling semengan di pangidang kéné. Mangeot bisa ya. Yo, busan dia munyi ci. Biasa kan? Oh, jadi? Oh, Jawa. Ini ci harus berubah milu. Busan dia munyi ci. Nyak, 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 nyak. Ubah aja nih, ubah. Weh, ubah. Bulu, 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 bulu. Hah? Bulu, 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 bulu. Menyesuaikan jak nas. Hah? Bulu, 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 bulu. Ini caranya, Plir. Lantik cak bunguceng ngene. Akalin jadi. Enggak dong. Adi siap pulu-pulu cangé di. Sing dadi kéto. Di masak. Bulu, bulu, bulu lah. Oh, bisa ngomong. Sing dadi ngiang-ngiang kéto. Tak boleh. Sing dadi né nak Dwagung, cak masa Dwagung cak ngiang ya. Cak macem. Sing dadi kan. Wi. Sumbing kéto. Yo, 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 nyi. Wima. Ai, yo, Mbak, nyi. Bé. Bemet kalau terjadi, Jo. Sing. Wima. Oh. Bes kéto cinta yang Bang, apa? Cinta yang gimana sama Wima? Cinta. Kakar abet dia kanti mati. Ampura yang setia, yéning ten manut ring hati. Dah gugu, oh. Lapar benah lo. Ci sing nawang apa yén raga di busana Bali dok ancot té simbol apa? Ada simbol apa? Simbol purusa. Simbol purusa. Artinya yén di organ tubuh simbol anu. Amat lantang anu ciné. Oh. Panjang, besar, dan tahan lama. Oh, panjang, besar, dan tahan pel. Da anggona lampel bén di cang kéweh-kéweh ngeling semengan di pangidang kéné. Mangeot bisa ya. Sing tawang iki lakoné yo. Mang. Enggalé dé pesuwe. Ijin, ijin gamelan, ijin gamelan patih jadi pang keren, pang keren, pang keren. Dadi raja ya. Oh. Nying nyang nying nyang nying nyang nying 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 nying. Né bahaya né kelas sungguh amat gowan jelema. Ci demen répot-répot, Ci. Men sing ora pang soléh dina itu. Nunas lugra, nunas lugra, titiang Ratu Déwagung. Durus, durus, Ratu Déwagung. Waduh, Wiji. Gusti Déwagung, oh, yang ini. Adi nyak nyambung gelungané cak bunguté, oh. Jam sing kenah mencelah yang mula kok elek. Ah, aku ora ngerti sampeyan ngomong apa. You eat the fuck. Ah, iya rasa ini. Nah, lah. Halo, enggal, enggal. Hah? Jalan kemo kalas bangsul to, Mas, kajegang. Ai, nak munyi mula, harus ini mula. Harus berubah. Yén cara jam. Itu bang ngomong kéné yo. Nggih. Yén ngomong kéné ketara bunguté penyah yo. Yén cara jam busan kan sebelumnya munyi jam. Iya, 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 iya. Yén jani, aduh, Déwa Ratu. Ah, men, yang ini munyi. Yén yo busan dia munyi ci. Biasa kan? Oh, jadi? Oh, Jawa. Ini ci harus berubah milu. Iya, iya. Busan kita munyi ci. Nyak, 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 eng. Ubah aja nih, ubah. Wah, ubah. Eng. Bulu, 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 bulu. Hah? Bulu, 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 bulu. Menyesuaikan jak nas. Hah? Bulu, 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 bulu. Ini caranya, Plir. Lantik cak bungut ceng ngonenya. Akalin jadi. Yén saget ada nak metakon jak yo. Lagi leng ibu. Aku jak dua nyangkal maluan. Nah, itu umet yang mesaut nah. Again. Ya, oh, nak onyet yang. Kita bicara. Mau celep, bawa ke bungut. Ya, mau empoknya bungut kan? Tuh begitu carane. Majalan, majalan. Ini pasti nggak kasih jalan dan dawa. Oh, majalan yang lain lo. Oh, itu ke Bang Dun. Ah. Oh, jalan. Aja kangen dong, maksudnya alas bangsul. Jalan. Oh, jalan. Kawan jangan bejalan tuan rena. Eh, santai. Adi merok, Cidi. Adi, ampura membangan sira kajen munut barong cungih. Wéh, yén kéné iki cara barong landung iki. Ayo, masalah, masalah. Pang kéto, pang kéto, cang ngenténgin, cang ngenténgin. Masalah, masalah, masalah. Cang damar-damare, jero wayang damar-damare. Oh, jebone. Adi pero. Yén kéto ada barong setek. Nyawa kalih sampun ayat, Ida Batara tedun masolah. Nunas tamu Ida Batara, mangda sami sida rahayu. Daweg kalih sampun ayat, Ida Batara tedun masolah. Nunas tamu Ida Batara, mangda sami sida rahayu. Nek, nek, bulu, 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 bulu. Mau bulu, mau bulu. Mau bulu, mau bulu. Keken tuh, keken. Mula tukang pundut bangsat ngene nih. Adi buang sen liman barong landung. Hah? Bulu, bulu, bulu. Bulu, bulu, bulu. Sing. Coba nak i, nak i. Sing, sing, sing. Cak engsap kan aslinya no. Main kayu cak kaplek kan aslinya no. Kamu tuh jangan gitu nah. Rai. Ya. Ini siapa? Bener, bener. Niki Dwagung Titiang. Oh, Dwagung. Siapa? Neka Dwagung. Niki Dwagung Titiang, titiang guru kita ning puri niki para patih duwe. Hah? Oh, niki Dwagung. Nggih. Oh, ning pidan ci dadi Dwagung. Wah, Dwagung ming siji. Nah, iya, oh, yang ampura mana? Ratu Dwagung istri. Dwagung. Ya. Niki Dwagung niki cingak dia memantan dinas. Maksudnya? Iya. Dinas apa? Nas keling. Wah. Dwagung sing ijang males yo. Kang, kang males. Nek jadwal. Bang. Kayak wong bungut ning omah. Apa tak simpatake lucune? Lah, bulune mencelap kok bungute. Ci ngapa properti sing ngingen-ngingen nih, Ci? Muan, Ci. Wayang orang harus berubah, keke caranya berubah, jeneng kok jelek kan. Bulu, bulu. Bulu, bulu, bulu. Bulu. Bulu, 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 bulu. Bulu, bulu. Bulu, bulu. Eh, sing dadi ngiang-ngiang kéto. Tak boleh. Sing dadi né nak Dwagung, cang masa Dwagung cang ngiang ya. Macam-macam. Sing dadi ngejang. Eh. Ben. Eh, pekak lingsir sing magé soléh-soléh. Maksudnya? Eh, pekak lingsir magé soléh-soléh. Eh, bungut bulu. Eh, bulu, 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 bulu. Bulu, matané, bulu, bulu, bulu. Bulu, bulu, bulu. Sama dalam timpal yo. Asa bungut mekeledan ben siam. Oh, minum. Oh, lagi minum ya bedak ya. Bang, bang. Sugra Dwagung. Kadang pas acan lantik kan cuman kayu nih. Durus, nah, durus. Ya, paling tersiksa ngomong. Lah, lu macam lah kebunguné, nah. Ngalih gaé pas repot, san. Mané kok senjat kéné, nah. Eh, pang berat né, mara tuni jam 7, orané jak telekotokan né, nah. Pokokné ngaba properti seribet mungkin, dia ngomong, "Bulu, bulu, bulu, bulu." Nah, nah, Cina udah mau masker, nah. Cang sing ngerti, bungut misi song tapi sing ndang enak. Bulu, bulu. Siapa petangki? Eh, mumpung ada nak lu. Ayo. Raga kan Bruno sejatiné. Aha. Ayo, Jo. Menyelam minum air. Bulu, bulu. Ora kulu-kulu, benda di kuluk-kuluk. Yén kéto cang bang maju maluan. Hai, cewek. Aduh, Kak, ada apa sing nyak? Nyi kan mau. Kasih bani ya, Kak, kene. Hai. Enak-enak sebagai imut yang jejak kan lah. Eh? Woi, ci bisa orang bulu-bulu kan? Engsap, yo. Engsap. Adi sayang. Mai jepakin beli. Dini negang di samping beliné. Kéngkén beli. Ada né kar orahang beli kén adi. Eh, layah basané. Bulu, bulu, bulu. Nah, apa karo orang jajak nyi? Apa? Nah, apa karo orang jajak nyi? Apa? Sirah uyang-uyangan, sing ngidang mayah bulanan, orang ngetiang kesisipan di kawitan. Ulian telat ngancit, basang tunang tiang melecit, orang ngetiang kesisipan di kandang kucit. Si bapak bulu-bulu ke, Ci? Kenapa ke, Pak Ci? Maju, Blir. Bulu, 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 bulu. Tadi apa? Dasar bulu-bulu. Saya, saya, saya. Bulu, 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 bulu. Bali bagus, jaja Bali ngerayu tiang. Rayuan Baliné gombal, ngaé tiang melayang-layang. Ngadi jegég sayang beli adi kekéné. Kéngkén beli. Wanadiné saja jegég. Terus? Batur kolongan adi gedé sajan. Batis mabulu, bulu-bulu. Beli bagus, daja beli ngerayu tiang. Rayuan beliné gombal, ngaé tiang jatuh hati. Bales, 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 bales. Minggir koné, minggir. Tekan dong kan bunyi dong, boy. Adi cuma munyi nih. Kamu sebut Lamun sing sabar, nyandung, Mbok. Boleh. Ané mula kelemagan anak muani. Hei, hei. Anan muani, muani né cara beli. Asik. Mata nakal, yén nepukin bajang binal. Geger. Binal, binal, potongan kecil né sintal. Mesya. Sini dia. Oh. Ngeling sekan, Bang. Lanjut, Kak. Ngeling sekan, Bang. Ngeling sekan. Tusing malih peningal beliné nakal. Obyek mentolé beli ya masih bengal. Suba tawang rayuan tiang menggombal. Masih enyah ngajakin beliang matimpal. Timpal, timpal, diastun mara ya kenal. Kenal, kenal, langsung aja tralalala. Ilalang, aja ilili. Eh, bulu, bulu, bulu. Sing kak sok imut, cek tahu kan, kan? Kang injak sok imut ini, ya. Biasa. Apa, Wi? Ah, saya sing mang ini ajak nyi, ya. Jawaban, ya. Eh, Wi. Bang, Wi, jak lapat kan, nyi. Sayang. Mas sayang. Nyi Meng. Oh, Nyi Meng. Apa pun aja, Nyi Meng. Wi. Sumbeng gitu. Yo, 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 Nyi. Eh, Wima. Ayo, jong, Mbak, Nyi. Bé. Bemek, kan, terjadi, jong. Sing. Wima. Oh. Bes kéto cinta yang Wah, apa? Cinta yang gimana sama Wima? Cinta. Bullshit. Aduh, bos, aku keterima. Untuk apa Nyi O nak ngemakan cinta, seakan cinta itu semuanya adalah palsu. Ini bisa orang itu? Untuk apa yang kamu perjuangkan orang yang tidak pantas diperjuangkan? Oh. Nyunyu nyenye, nyunyu nyenye, nyuek. Oh, nyunyu nyenye aja. Man gimana, man gimana kalau yang mencinta-cinta yang ajak Wima bertepuk sebelah tangan gimana? Wah, tepuk tangan langsung. Engken. Cinta bertepuk sebelah tangan. Iya percaya orang nyi sayang, wi, I love you, di belakangnya nak lenjak nyi melali. Misalnya nyi nggak mau nyi mau. Oh, lain jelema nih. Maunya, maunya. Enggak, enggak. Sekadi punggung ngidamang bulan, beli mangidam tiang matendang, beli sayang dong olasin déwék tiang. Wimang. En. Mangda kéné sakit rasané, nyalana tresna sing kawawat, sira ké mirip ento nongos ring atin beliné. Rasa tresnané gelahang tiang, lakar abot tiang kanti mati. Ampurayang ja tiang, yéning ten manut ring hati. Da gugu, oh. Ini da gugu, oh. Nak lo mula kéto pada saat ada inginnya maro yo ngerayu-ngerayu terus kurang cang jumah, ya, bos sama gini-gini. Aduh, kumis tadi kasar gitu. Ih, kéweh ngomong kéto. Kéngkén kurang ciuman. Mula sing aluh yén ngajak nak eluh. Lén suba tuyuh jeg pragat kena pisuh. Kemamai maburuh. Buruh. Pang pipisé mapunduh. Punduh. Nu masih bungut iluhé bujung. Kéné pelih, kéto masih pelih, sing taén beneh jeg pragat memedih. Né tiang dadi bondrés, ngibur anak stres. Ané subané ka jumah, tiang ané strés. Ulian kuranané, Inggih. Cara cangkang kebes. Ada bisa. Munyi semeng kepeteng, memunyi sing kelés, kelés. Eh, oh malu nah. Eh, Ci, oh malu. Bungut nyén orang ci cara cangkang kebes. Bungut cang orang ci cara cangkang kebes. Maksud ci kéngkén, ah? Hah? Maksud ci kéngkén? Mending ci siap. Sabar. Sabar menjalani hidup ini ya. Karena apa? Tidak ada hidup tanpa masalah dan tidak ada perjuangan tanpa rasa lelah. Hanya tabio ya. Oh, gitu. Sing jemak jang lo. Anak emuan ni bela. Ini itu memitra ne orahan ilo sao. Sao ilo ajak mulih pang sing salib iping oleh. Ah, maki mau ngencet kan, oh. Sao, sao, ilo, al, yang, dong, ya, dong, nyanyi. Terus? Al, a, yo, al. Woi, berubah nada Ji. Itu sih. Malena. Engken. Ané ngelah kepisah. Ento ané ngranaya. Kéngkén beli. Beli kapah-kapah jumah. Pengaruh, pengaruh. Adi gitu. Pengaruh, buduh, buduh. Pengaruh, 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 jaruh, jaruh. Yén ira yo noleh Buang mageneng kerauhan ayu. Eh, gak pulu, pulu, pulu. Pulu. Hah? Pas ni mau nanya dulu, oh, nak epok namanya dulu. Eh, desok, desok, epok, epok, bungut téh, dibuat bisa bungut sangat. Makanya, aing mau yang mana? Makanya, aing yang ramen lu. Eh, maksudnya? Maksudnya kan? Maksudnya, orang. Ibuan tinggal ke songkeng ya. Mana? Al, di kita mani di penlok, kan? Ingat, inget, Tira? Oh, ugan. Oh, pesan, pesan Jawa. Ugan motoré ngoyong goyang-goyang to. Sing, iki sing awan, pas motor goyang-goyang kok jalan to benyeh. Kuwi joto udah motor goyang, ngoyong. Ye, lah, goyang-goyang jalan ya. Uluk, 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 uluk. Oh. Oh, sing awan yo. Tak pas mulih jam 12 lemah to. Ah? Ao. Ya pulas di belakang di bagasi ya. Benar. Ya di ban ngil. Benar. Dijani cang oyong di ban. Ingai, ingai, ini. Benar, nah, itu cuman salah nyesep bungutnya. Nak saling nyesep yang lunek ni yang sama itu. Oh, sama kita. Engken. Engken. Ni, ni. Jijik wé aja dah. Ratu Betara Betari sareng sami. Nah. Nah, engken. Cepok. Oh, cepok. Nak sing Cepok. Ci gitu, ci selamane. Oh, ini cepok. I Telun, I Telun ngigel ke Karangasem manggis, kemudian sudah di persinggah Gua Lawang. Lawan ni munyi nak yang ené ni terus, terus memunyi ni pemakan menjatuh martabak. Ci martabak. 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 Ah, si iya. Maman kenapa? Oh, saya ngaku nih. Saya ngaku, kan? Betara di Pucang Padang Bawang, nah, nah, nah. Engken. Melo jo. Oh, oh. Eh, ci aja yang ngambil dah. Nyi, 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 nyi. Nyi, nyi. Ah. Nyi, nyi, ya, ya, apa itu, Pok? Pak, nyi. Eh, dia tuduh, timpal sini. Nyi, no, nyi. Kamu, lo. Cak, cak, cak. Yo. Eh, eh, ci, Bibi. Nggih. Tinggal di, tinggal di besi tengarang. Engken. Ames, hah? Jan, sekatan bencong amah, oh. Engken. Aku pesing. Nah. Nah, engken. Nah, iya melo, nyi, pok, nyi. Woi, Mang. Dong kayu sotong kini demen, Ci. Monggo nyala nepuk yo, cara lagu SCTV to. Engken. Cintaku kepelak, kepelak. Kepelak. Apa kepelak, kepelak? Hah? Cintaku klepek-klepek sama dia. Iya. Lo gitu nak nyi rai. Nyén né, Dua gitu. Nggih, nak sapa sira Srigi? Oh, sakit bungut. Kami anugroh yang ratu. Eh, Maman. Apa Maman? Paman. Yes. Bagus. Cang puruhitan ciné patih cié. One second. You Tapi patut niki mabesengan jagat alas Bangsul. Jero, nak isi sareng kalih, ampura, titiang wau cauh-cauh nénten. Patut niki mabesengan alas jagat Bangsul. Nggih. Jagat alas Bangsul. Pinaging nawang tiang jero anak lanang. Panten iwang titiang matur. Dados jeroné, dados kad riki ring wewidangan titiang niki sayuwakti niki mabesengan alas Bangsul. Nawang, nawang titiang, duaning titiang ngiring niki tabing wijan jagat Bali punina. Oh. Titiang puruhitané niki para patih duéné. Oh, kénten. Nggih. Napi sané pacang karuruh mriki? Rereh sané mawasta ulam suci sané marupa bé jeleng putih. Nggih. Anggén titiang nadapang yadnya sané jagi rauh ring Buda Cemeng Klau, adi Buda Cemeng Klau. Buda Kliwon Pang. Cemeng Klau. Mangkin dumun, mangkin dumun. Ten salah tiang mireng nika, ten pelih tiang mireng. Nggih. Mriki ka luar alas Bangsul, ka tengahin alas Bangsul ngereh ulam suci ané madan jeleng putih kénten. Aduh, duaning anggén titiang nyangkepin sarana upacarané mangdané puput yadnya titiang rika ring Bali punina. Nah, né jero ngingsanang ulam menika. Nggih, titiang mriki nunas. Oh, nunas. Yén wantah kapica, yén ten kapica, numbas ya koné kal tumbas. Kuda jeneng Gosip. Kal bayah. Oh, kénten. Oh. Aji kuda sik kal bayah. Yén angkihan jero bayah tiang maman macan aja bangkal ini kékén. Sik, sejak itu, wow. Ini kayu om cie. Sejak itu, wow. Ini kayu om cina. Dia mau nang iwau. Wénten bé jeleng putih napi ten, mangda pocol yang lantang. Yén bé jeleng putih nika ulam suci nika di luar alas Bangsul magenah. Oh, aduh, di luar. Yén kénten icén jadi tiang nunas punapi jekoné anggén titiang nyangkepang yadnya. Nak mangkin dumun. Wénten pisan manida nak lingsir, pang ten titiang ngawag ngaturang ulam laksana maraga suci. Nggih. Cara mangkin liu wong akéh manusa jagi pacang ngrereh ulam suci. Nggih. Atur tiang ulam suci kémawon atur ring pasar. Hah? Niki nak wénten niki yasé mula jeroné sayuwakti wikan. Ten mresidang jeroné manaman niki nak wénten bantang ngereh nika. Tapi bantang ayo kados yang Itu agung titiang sané pacang ngaturang. Yén prasida beli sareng tiga niki nyawis pitakén titiang, titiang jagi ngambilang nika ulam suci bé jeleng putih ring luar. Nanging yén ten prasida niki pejah mati jero ajak telu niki dados maman céléng, dados maman macan. Pun beli jak telu pun. Sing ja mawali ka jagat Bali Pulina. Aing. Ya, ya, ya. Belai pang, belai pang. Ya, ya. Gitu. Iya, nak, oh, nak, orang aneh. Wah, iya, nak, oh, ya, ya. Iya, nak, oh, melane nak, lih. Oh. Yén mula madasar, mayadnya madasar ban kena tulus ikhlas, niscaya akan mendapatkan hasil. Benar. Mangké sapuniki, napi minab sukseman jeleng putih punika? Hei, sukseman jeleng putih, hei. Nggih. Jeleng putih, jeleng itu artinya coba, putih itu artinya yang suci, artinya ikan itu yang sangat disucikan. Berarti niki bobok. Dirai. Ya. Macan, singa, bangkal, pusuang. Oh, napa ibu wak sinawang? Bagian titiang nyawis, bagian titiang nyawis. Jeleng putih nika, jeleng nika bé. Putih nika warna bé, né mawarna putih. Dirai. Angga sarira putih inggih punika suci. Punapi jalaran pangda sida buana alit kelawan angga sira nemu sane mawasta suci. Ayah mereka, pada ngawag titiang atur ulam, begitu. Aduh. Titiang mangkin jagi ngambil mrika, sedurung ngambil, mriki simpang dumun kepurian titiang. Sapisanan lungsur mapamit. Sayu ati dene. Sami. Nah. Ini haratu dene sinareng sami sane niki urung wewidangan jagat peringatan punika taler pangiring Ida Betara sane malih linggih riki sane ridun. Mararapan riki, suksma antuk galah, tan lali nunas geng rena pangampura, sampun majadan akéh kaiwangan dan kakirangan titiang. Titiang saking Bulale. Bones Lalung Record. Titiang Saplir. Titiang Deloleng. Titiang Mang Eo. Titiang Gek Kiki. Titiang Badung Wedding. Lungsur mapamit, sineb antuk ngaturang parama santi. Om Santi. Sapi, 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 om. Dalam, dalam, dalam.